Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Impumyi zirahumuka, ibifamatu birumva, abatabona barabona, abatavyara baravyara. Nawe urashaka kuronka igitangaza cyawe no munsi? Kwirikirana ikiganiro ivyo Yesu akora mushikirizwa n'ishengero rya Hope Church. Woburusha, woburemerewe, wofisi ibibazo waburiye inyishu, wobugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, wobugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Nkeshimana, womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Kaze muri kiganiro kidasanzwe, ikiganiro c'ishengero rya Hope Church, ikiganiro ivyo Yesu akora, ivyo Yesu ariko arakorera abantu hirya no hino, nawe arashaka kubigukorera. Mukamuri kumwe na Pastor Nkeshimana mu ishengero rya Hope Church ni Caramagahe dukorera. Ishengero rya Hope Church rikorera mu Caramagahe, ni hafi y'ikibuga, hafi y'ikiraro ca Gikoma, naho bita kujya mabeni, kwibara ry'amabeni. Uhagaze kwibara ry'amabeni ucubona ishengero rya Hope Church. Turagwaye kaze rero kuno munsi w'itariki 8 z'ukwezi kwa kabiri, muri ijoro ridasanzwe, ijoro aho Imana iza kugira ikigukoreye, aho uno munsi tuza kwiga ikintu kigira 10 kigaragaza ko Imana ifise ikigomba kugukorera. Hari Imana igomba kugukorera, hari ibintu 14 turiko turiga bigaragaza ko hari ivy'Imana igomba kugukorera. Uno munsi rero turaza kwiga ikintu kigira 10 kigaragaza ko hari Imana igomba kugukorera. Ukurikirane rero nawe urabe, nawe umenye ivyo Yesu agomba kugukorera. Ariko ndakwibutse ko ku munsi wejo w'itariki 9 tuzo dufise inyigisho zabubatse, abapapa n'abamama. Turagwaye kaze nimba wubatse canke utakira umusore canke utakira inkumi, na izo nyigisho zirakuraba. Urashaka kuba uri mu divorce, waravanye n'umugabo canke n'umupfakazi, canke umugabo, ni inyigisho z'abakuze atari z'imisore n'inkumi canke z'abana. Ego turagwaye kaze. Nejo itariki 9 twama tuzikora kuvuga uwa Mungu wa kabiri ukwezi, uvuga ko kuwa Mungu wejo rero tuzoba dufise uwo mwanya wo kwigisha abapapa n'abamama isaha 9. Nigikorane ciswe urugo rutunganye. Ego nigikorane ciswe urugo rutunganye. Abo twabanye mu kwezi guheze barashima Imana, kuko twama tubona rero ingo zisubira ku murongo. Ari ingo usanga zagira zisambuke kabisa, cyangwa gasanga zarasambutse zigasubira kandi zikiyunga. Ari ibintu byinshi cyane rero Yesu akora bijanye muri izo nyigisho. Ego kandi ndakwibutse ko mu gatondo kejo tuzoba dufise amasengesho 2:30 ejo kwa Mungu. Tuzoba dufise amasengesho 2:30 aho tuzosengera abantu bafise imitwaro iyi n'iyindi. Urashaka gufise umutwaro kumaze mu ibihe byinshi cyane, turagwaye kaze aho kwishengero rya Hope Church ni mu Caramagahe. Uba mu Caramagahe canke uba mu Carama canke Rubirizi canke Gasenyi, ntihagoye, ni kwibaraba bita iry'amabeni. Kwibaraba bita iry'amabeni aho ucuhamenya, uba muri bijya bice ucuhamenya. Mugabo uba mu bindi bice hoho urashobora kutamenya, tuca tugwa adresse. Nimba wafashe bus ikagusigaho bus zihagarara ni kuri station Kobil, ucumera nk'ubandanya kuruzi Gikoma, ni barabara rikurikira, ni barabara rya 11, kuko bus zigusiga ku barabara rya 10 ucuja ku barabara rya 11. Aho ku barabara rya 11 ni ucuhagarara ucubona ishengero. Ego turagwaye kaze. Ejo isazi 2 n'igice tuzo tusengera abantu bafise imitwaro ikomeye. Niyo gikorane kizo gitanguye, tuzosengera abantu bafise imitwaro ikomeye canke iyoroshe. Mugaye ikintu cyose ukeneye ko Imana ishobora kugukorera. Ego kandi nta kiguzi twarumvise ngo ari abantu basengera abantu bakabasaba amafaranga. Twe turagusengera nta kiguzi. Ijambo ry'Imana tubwira ngo twabiherewe ubuntu tukabitanga ku buntu. Turagusengera kandi Yesu agakora ibikomeye, kandi Yesu akigaragaza nk'Imana. Ego cyane kaze rero ku munsi wejo guhera isazi 2 n'igice mu nyigisho za bose n'amasengesho. Ariko saa 9 tuzodufise igikorane c'abubatsi. Turagwaye kaze rero. Imbere yuko tubandanya, reka tubanze tumvirize kano karimbwe na Hope Choir, ni korali yo mu ishengero rya Hope Church. Inyuma yako karirimbo tuca twinjira rero mu cigwa cuno munsi canke ciri joro.
Kaze muri uyu mwanya udasanzwe aho twizera ko muri benshi cyane muri ko muradukurikirana hirya no hino mu bihugu bitandukanye yaba mu Burundi cyangwa mu bihugu duhane mbibe cyangwa mu mahanga ya kure turaronka nayo zuko muri ko muradukurikirana cyane kandi ko benshi mufashwa tukaba dushimiye Imana rero kubwo yaturamukije umuntu wese ariko aranyumva nuko ariho ico ni gitangaza kidasanzwe naho ushobora kuba uri kumbure mu bibazo ibi canke ibindi ariko Imana yakugiriye neza ukaba uriho ico ni ikintu ca mbere dukwiye gushimira ko Imana iyo n'umutahe munini kuba uriho iyo n'umutahe udasanzwe murazi rero ko turiko turiga ku bintu 14 bigaragaza ko Imana izi ikintu igiye kugukorera hari ikintu Imana igiye kugukorera kidasanzwe hari ibintu 14 rero bigaragaza ko Imana izi ico igiye kugukorera ariko kandi bigaragara ko abantu atavyo bazi abantu bagwarura muri bijya na biriya tuko turasoma igitabo cy'ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice ca 11 nico turiko turiga ko turiko turavuga ku nkuru za Lazaro ubu tugeze rero aho tugira tuvuge ikintu kigira 10 kigaragaza ko Imana ifise ikigomba gukora ku buzima bwawe irakizi yo irazi ikigomba gukora ku buzima bwawe reka dusome igice ca 11 ku murongo wa 38 ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice ca 11 ku murongo wa 38 haravuga ati Yesu yongera kugira ikigumbagumba mu mutima ashika kumva kandi ryarisenga ryugajwe ikibuye. Imana idufashe cyane. Ijambo tuza kuvugana ko ijambo rivuga ngo baraguhambye bashirako nibuye kuko batazi icyo Imana igomba gukora ku buzima bwawe. Baraguhambye ndugu yangu. Barakusuprimye mu bintu byose mbere wanashaka no muri ibi no muri ibintu baragukuyemo bashirako n'ikibuye bazi ko kabisa byaheze. Izi ni nkuru za Lazaro yarapfuye apfuye Yesu araza aje aragira ikigumbagumba ararira maze basanga kumbe bari bamuhambye mu isenga niko bahamba ico gihe bashako nurubuye imagine urubuye vraiment barashirako barazibira niko byari bimeze nisigitangaza niko byari bimeze ubu bahambuka kubu kumbe no myaka izoza bazoba bahambuka kundi kuntu ariko kera niko bahamba mu isenga gibuye bakaca bazibiza ikibuye ego nawe bashobora kuba baraguhambye ushobora kubugenda mugabo kuri naka utakiriho nikibigaragaza nuko bashobora gutumira abantu bose mu munsi mukuru ariko wewe bakakwibagira baraguhambye baragukuye no mu mutima yabo baragukuye no mu vyiyumviro vyabo baraguhambye barahejeje mu nama y'umuryango bibaza ko bahora baguhamagara bakwibuka mu gwanyuma cyangwa gasanga mu nama y'akazi canke mu ma mission hariko hatangwa ama mission ku kazi wowe ni wowe nyine uharuye n'imyaka wamaze ni wowe nyine utagira ama mission menshi canke sinzi nabo rushibi nabiri ugasanga bo barayaronka mugabo wowe ntuyaronke baragusuprimye mu vyimviro vyabo mu bwenge bwabo mu vyabo byose baragukuyemo kuko batazi icyo Imana igomba gukora mu buzima bwawe
ego hari icyo Imana igomba gukora mu buzima bwawe. Hari ibintu 14 bigaragaza ko hari icyo Imana izi igomba gukora mu buzima bwawe. Abantu ntibabizi, abantu ntibazi ko Imana ifise ikintu yakubikiye igiye gukora, yategekanije ku buzima bwawe, igiye gukora ku buzima bwawe. Ndakubwije ukuri, iyaba bari bazi ko Yesu ahava azura Lazaro, nubwo yari mico yabo yo gushaka urubuye, ndazi ko batari kurushirako. Bari kuvuga bati rindira Yesu ahavaza kumuzura, nibirinde bitugora gushaka urubuye no kurukurako, mureke imva irangaye kugira ngo Yesu niyaza kumuzura niturinde kuhangayika gukura kurubuye. Ego abantu rero iyaba bari bazi icyo Imana igomba kugukorera, iyaba bari bazi ko Yesu agiye kukuzura, iyaba bari bazi ko Yesu agiye kugukura aho hantu umeze nk'uwapfuye, umeze nk'uwishuwe, umeze nk'uwabitswe ahantu, umeze nk'umuntu nyene yibagiranywe mu bantu, ariko Imana igiye gukora ikintu kizotuma n'izina ryawe rimenyekana. Abantu bose bazuza kurondera bavuga ati bwa bundi wari inshuti yacu. Vuga uti amena. Watevye kuvuga amena. Bazosigara bavuga ati urazi wewe bisanzwe uri inarume wa inasenge wa muramu wa inakuru wa nyina wa mama muto wa bofre wanje. Ati rero kubw'ivyo wewe uri nka musazanje. Rero uri musazanje guhera no munsi. Oya musazawe kubera Yesu yakwibutse. Ariko igihe wamwirukira ufise ikibazo yakubwiye ati we ntawe tuzinanye, abamubaza tujya rifise cyo muzinanye ati oya uretse gusa ko se yigeze kumungere wa papa hari ya ruguru. Ivyo vyonyene nivyo bazi. Rero birashobora kuba byarabaye kuko ariko ivyo nivyo bazi. Baragusuprimye mu muryango, baragufuse mu muryango, baragukuye mu kazi, baragusuprimye mu kazi, baragukuye mu ishengero, baragusuprima mu ishengero. Mu ishengero nubwo pastor ariko avuga amazina y'abantu, izina ryawe ntiyigera rivugamwe kuko yaragukuye mu vyiyumviro, yagukuye mu bantu bazwi. Mwarimu yaragukuye mu bantu bazwi, chef de chorale yagukuye mu bantu bazwi, sinzi nande apotre, bishop, archbishop n'ayandi mazina. Mu quartier na de quartier yaragukuye mu mazina n'abandi. Ariko menya ko icyo Imana ikuzi ko irakizi. Nubwo bashize kurubuye barafuka baradadira, bibaza ko bitazomenyekana, bibaza ko utazoseruka, bibaza ko utazozuka. Yesu arafise umugambi. Yahageze kandi aragomba ko bakuraho urwo rubuye. Yahageze, baradadiye, barugara, barazibira, ariko Yesu arafise icyo agomba gukora mu buzima bwawe. Ntucike intege, aho nyene komeza. Yesu agiye kuvuga ijambo ridasanzwe, aho abantu bose bazohundagara bapfukame bavuge bwa bundi usenga Imana nyakuri. Igihe cyawe nawe kirageze, aho izina ryawe nawe rigira rishigwe hejuru, aho amahanga azorimenya, atazorimenya mu bibi. Bari bakuzi nk'umuntu ameze uko muri kahise, bitigeze bigenda neza, vyimwe mu canke vy'umubiri. Ariko guhera uno munsi hari icyo Imana igomba gukora mu buzima bwawe. Ngira ndagusengere kandi Yesu arabikora. Mwami Yesu gira neza kandi uragororotse. Ndagushimiye kubw'uyu mwene data. Mana yararize amosozi menshi kuko abantu baramwibagiye, baramutaye, barashize kurubuye, baradadiye, bibaza ko atazovayo, barabona ko atazovayo kuko babonye umenga yarapfuye, babonye umenga ivyaraheze, barabonye umenga karabaye, nta kindi kigishoboka. Ariko uracyafise ijambo ya nyuma, kandi ndashima ko uhigereye, uhageze nka kumwe wari wahageze kwa Lazaro, wahageze hafi ikibuye nyene, nawe nyene Mana wahageze. Ndagomba kuvuga ijambo rimwe gusa, uyu mwene data agirirwe neza. Ijambo rimwe gusa, uyu mwene data abona igitangaza ciwe. Mu izina rya Yesu Kristo ndatuye ko ugiye kugirirwa neza. Guhera uno munsi ivyawe bigiye kuja ku rutonde rwiza, kandi Yesu agiye gukora ibikomeye n'ibihambaye. Kumvise rino jambo kandi ukaba wagizeye, Yesu agiye gukora ikintu gikomeye cyane, kandi guhera uno munsi ntuzosubira kandi gusubira inyuma, ariko uzobandanya uje imbere, kandi amahanga yose azobimenya ko usenga Imana y'ukuri. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu, amen. Yesu aguhezagire, akugirire neza. Vuga uti amen. Akwitwararike, akugwanira intambara zose. woba urusha, woba uremerewe, woba ufise ibibazo waburiye inyishu, woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Nkeshimana, wo mwandikira ubutumwa bugufi kuri 76
96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Uyu mwanya rero ni umwanya mwiza wo tugira tubahe akaryo ko gukurikirana zimwe mu ntahe z'ibiriko birakorerwa mu ishengero rya Hope Church. Ni zimwe mu ntahe gusa, sintahe zose, ni zimwe mu ntahe z'ivyo Yesu ariko arakora mu ishengero rya Hope Church. Nakubwiye ko ishengero rya Hope Church rikorera mu Caramagahahe hafi y'ikiraro ca Gikoma, hafi y'ikiraro ca Gikoma kwibarabara bita iry'amabene. Ni barabara rya 11 rya Carama, no kuvuga uvuye ku G10 haje amabisi akatira maze irikurikira bita iry'amabene, naho nyene ni hafi y'uruzi Gikoma. Rero mu kanya rero mucamukurikirana intahe z'ivyo Yesu ariko arakora mu ishengero rya Hope Church, kandi nawe Yesu yogira icyo akukoreye, ntagira nkunzi, oya nawe yo kugirira neza. Yesu aguhezagire cyane. Woburusha, woburemerewe, wofise ibibazo waburiye inyishu, wobugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, wobugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Nkeshimana, womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura. Yesu ashimwe. Nanje nari maze imisi mbabarangaha mu magufa, hama mu iyo ndwi yo guhindurirwa ibihe byaciye bikira n'uwo ntavyo numva. Yesu abampera umugisha. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu ahabwe icubahiro. Nanje mfise ibyishimo umutima wanje bidasanzwe, kuko imbere yuko dutangura igikorano cyo guhindurirwa ibihe, nari mfise akazi, nari imodoka ariko ndasengera nayo ndayifise ndiko ndakora tangorane. Hanyuma sinzi kuntu vyagenze, sanga banyibanye ijeke, hanyuma iyo jeke ikiraduteranya n'umusharwa, amambwira ko ntayirose ntazosubira gukora. Ndamutelefone igihe cyo ndamutelefone agaca ambwira ngo ntungire ikintu na kimwe ngo iyo jeke itabonetse. Hanyuma ku munsi wa gatanu tuvuye ngaha mu gikorane cy'abana, sanga yandondeye kuri telefone wenyene, ambwira ngo nakurondenda ko donke narandeye kuri telefone arambura ko telefone yari kuri charge. Hanyuma cyo duhurira kuri Gare du Nord, acambwira ngo nariko ndakurondera nakubuze ngo kwambira uzosubirana imodoka yawe. Imana yo mwijiri habwe icyubahiro. Hama ndashimira umwungere wacu nari mubwiye, aransengera cyane gose. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Mwese mu izina rya Yesu. Hama jewe nari maze imisi mfise imitwaro 2, umunyeshuri kuri kaminuza kandi prive. Murazi ko bari amahera menshi cyane. Umunsi uraho rero muri debi z'ukwindwi, uyu mukozi w'Imana ariko aravuga ijambo ry'Imana, hari samedi. Hama avuga ijambo ry'Imana muri Yesaya 41 umurongo wa 10. Hama acavuga ati n'umugenzi wawe ufise ino message y'umwandikira umubwira ati Imana irantabaye. Nanje ubwo nyene nce ndavuga ati iyo message ngira ngo ni wanje nyene kandi yehere ko ati Imana irantabaye. Hama mu nyuma itarike 4 bace bantelefona ati waronse akazi. Are nino mu nejo nzinduka ku kazi. Hama wundi mutwa nari mfise ni wa mama wanje n'ubu aragwaye kandi uravye neza na neza nivyo nyene by'amarotsi. Aragenda amasengesho bikagabanuka bikongera bikagira. Ubu nyene turiko turasenga amasengesho yo kubohora. Nige numva umenga ndafise ibyizigiro bwose, numva umenga ndaruhutse. Ndamukunda cyane ariko agira ingorane, nande ndumva umenga noba ndanazimugabaniriza ko mwana y'umusengera murakoze. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu ashimwe cyane. Nanje iki gikorane narakibonyemo inyishu nyinshi cyane, kuko hari umutwaro ari namubwiye umukozi w'Imana mutama wanje ko ari umutwaro w'iminsi miremire, kuva muri Mars 2015
inyishu yabonetse muri iki gikorane nyene ariko no ngaho chetani niyicaye hari ibindi bitero byabonetse muri ivyo naragize ikibazo cy'ingwara kagwara amaso uburyo butunguranye ntaravuga ivyo ari byo nashaka ndababwire ntihagire ikintu na kimwe uzohora wirengagiza gushima Imana. Murazi ko amarira ari mabi amosozi je nagiye kwa muganga bambira ko nafise amosozi cyo kintu nari ngwaye biratangaje. Abaganga murabizi nimwe harimo abaganga ari umuti bita rarume artificiel yo banyandikiye umva rero dufise amosozi tukayarira ku buntu kamengana bisanzwe ari gihe muganga azo yakwandikira kwaje kuyagura je barayanyandikiye. Rero ibyo byose ariko ndashima Imana ko nakize urumva n'amahoro urashaka kurira bigakunda byose abase twisi nibaza yuko byoshoboka ndabyizera ko byoshoboka. Rero Imana bahezagire cyane icyo nobabwira ikani cyo cyose kuri we ufise na kimwe kiriho kubw'igihamana kandi nicyo gushima Imana ubona ugifise undi kurarira umenga uragowe mugabo ari gihe worira ntuyaronke kwese nabahezagire cyane. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Yesu ashimwe. Amen. Ndigashima Imana. Niko hapa nikishukuru Mungu. Narimaze ikintu cikiringo c'amezi angahe. Nilikuwa na miezi kadhaa ngwaye ingwara nikiwa naumwa magonjwa kandi ni kwiyongora niye byaboneka cyane ariko je narabura amahoro muri jewe. Hayo magonjwa ilikuwa inajionekanisha sana lakini mimi nilikuwa nakosa amani ndani yangu. Harageze igihe ndabwira umukozi w'Imana ndabimwiga ndaransengera. Ilifika wakati nikamwambia mtumishi wa Mungu na akaniombea. Yasengeye umunsi umwe. Aliniombea siku moja tu. Amaze kunsengera. Aliponiombea umunsi wa dimanche wakati wa Jumapili Imana nayo yakoze ikintu kidasanzwe. Mungu ndio alitenda kitu ambacho si cha kawaida. Uyu yabigasengeye dimanche aliniombea siku ya Jumapili nachira yuko ku munsi wa kabiri Imana nayo nabonye ukuboko kwa basi siku ya pili nikaona mkono wa Mungu. Imana yahezagire cyane. Amen. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi, ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Nizere ko wumvise intahe z'ivyo Yesu ariko arakora ku bandi hirya no hino mugabo mu ishengero rya Hope Church aho mu Carama gahe. Ego nawe Yesu arashaka kubigukorera, Yesu arashaka gukorera igikomeye, arashaka gukora igihambaye, Yesu arashaka kugukura muri ubwo bukene, arashaka gukura muri ako kaboregwe, arashaka gukura muri ubwo busambanyi, arashaka kugukura muri ivyo bibazo urimwo. Sije ndabikora ariko ni Yesu abikora. Turagwaye kaze rero ku munsi wejo gwera isazi 2 n'igice tutanguye tuzosengera rero abantu bafise imitwaro. Urashaka ufise umutwaro wewe cyangwa ukaba ufise n'umutwaro w'incuti ugomba gusengera. Urashaka ufise mama wawe ari ruguru cyangwa incuti yawe iri ruguru cyangwa irahandi hantu ukaba ugomba kumusengera. Turagwaye kaze rero ku munsi wejo gwera isazi 2 n'igice kandi bisaba kushika kare kuko urashaka kutaronka ibibanza kuko abantu baba bakeneye kwishurwa ni benshi cyane ugasanga babaye benshi cyane ku buryo bisaba ko woshika kare byo baviza cyane kugira ngo nawe usengegwe nawe Yesu akukorere ibikomeye nibihambaye. Yama yabikoreye benshi cyane kandi nta kiguzi twahawe ku buntu tubitanga ku buntu. Ni tuvuga ngo banze kugura ibi canke biriya ngo imbere yuko tugusengera canke ivyo ntibibaho. Turagusengera kandi kuko ijambo ry'Imana riratubwira ko twabiherewe ku buntu tubitangire ku buntu. Turagusengera kandi Yesu akugiriye neza kandi ugataha amahoro kandi Yesu yama yabikoze kandi ugashingira intahe n'inshuti n'abagenzi ivyo Yesu yagukoreye. Yesu ariko arabikora, Yesu ariko arabikora cyane gose, ariko arabikorera abantu benshi cyane. Hari abamama nkawe, hari abapapa nkawe, hari imisore nkawe, hari inkumi nkawe yama yakoreye ibikomeye nibihambaye. Rero turagwaye kaze rero ku munsi wejo gwera isazi 2 n'igice hajya mu Carama gahe. Adresse ndayisubiremo ni hajya mu Carama gahe kwibaraba bita ijyamabeni. Baraba biti ijyamabeni abantu benshi barahazi hafi y'ikibuga, abandi bahita ngo ni hafi y'ibiti by'imyembe. Ego niko numvise abandi bavuga ngo ni hafi y'ibiti by'imyembe. Nivyo hari ibiti by'imyembe biri hafi yacu. Ego ku kibuga abahazi baca bahabona cyangwa bumaze gufata ibarabara rya Muzinda aca habona ni hafi y'ikiraro ca Gikoma. Kuje ava mu indi quartier urutse bus uca ubandanya nkuja kuruzi Gikoma hama ukaca uraba iburyo
ukacuraba iburyo niba barikurikira iryo barabara ry'amabisi ucuraba iburyo ucubona ishengero rya Hope Church. Turagwaye kaze kandi tuzadufise n'inyigisho z'aba mama n'abapapa ku munsi w'ejo nyene isaha 9 tuzadufise inyigisho z'aba mama n'abapapa. Turabaye kaze muze kwiga kuko benshi baraharongera rero kumenya byinshi cyane. Hari ibintu utaruzi ugasanga urugo ruko rurayumba urugo ntirufashe neza bivanye n'ingene hari ibintu utamenye, hari ibintu utazi, hari ibintu utitayeho wabifashe bisanzwe. Ariko rero turagwaye kaze ku munsi w'ejo rero isaha 9 naho kugira ngo uze kumva ivy'Imana igomba kugukorera mu rugo rwawe nago urugo rwawe kugira ngo urugo rwawe ruwe rwiza ruje ku rutonde rwiza rufate neza maze bigende neza cyane. Yesu akugirire neza akwitwararike ugira ijoro ryiza uno munsi na hejo rero ku rusengero uzoza ego kaze cyane ego Imana ibane nawe muri ijoro urota Imana witabweho n'Imana. Hari abantu majoro usanga baruzi babatera ugasanga n'ibindi ugasanga mu ijoro yakangaguritse ugasanga ufise umwana agwaragurika mu ijoro ntaco uza kuba muri iri joro. Ndaza gusenga naho ntaza kuvugira kuri mikro ndaza gusenga ego muraza kumva nimero zanje ofisi umutwaro washaka kucunyandikira kugira ngo ndagusengere. Ariko rero aho kuri eglise nyene kuri Hope Church nimba utatomokewe neza urashaka kucuhamagara protocol ukacuhashika mukavugana ntibigoye. Nimero nazo nyene ntizigoye ni 68 ubusa 9 ubusa 8 ubusa 3 68 09 08 03 68 ubusa 9 ubusa 8 ubusa 3. Turagwaye kaze rero ku munsi w'ejo hajya kwishingiro rya Hope Church tuzogerwa cyane tukubonye ni mucaramagahahe. Pastor Jackson Nkeshimana rero nije twari kumwe muri iri joro muri kiganiro ivyo Yesu akora mutegurirwa kandi mugashikirizwa n'ishingiro rya Hope Church. Turabwaye kaze rero Yesu abahezagire murakoze cyane. Yesu ariko arakora ibitangaza mu isi ariko arabikora no mu ishengero rya Hope Church. Impumyi zirahumuka ibifamatu birumva abatabona barabona abatavyara baravyara. Mweje kumviriza ikiganiro ivyo Yesu akora mushikirizwa n'ishengero rya Hope Church. Hope Church ikorera kucaramagahahe kwibarabara ry'amabeni hafi y'ikibuga haruguru gato ya station Covid aho amabisi asanzwe akatira. Woburusha woburemerewe wofisi ibibazo waburiye inyishu wobugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe wobugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe ndabaruhura.